لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. حقوق الزوج. ХӀусамден хьакъаш. رغم أن الله عز وجل جعل المودة والرحمة هما أساس علاقة الزوجية بين الرجل والمرأة، АллахӀ Дала безам а, къинхетам а бина, бух бина иза. Мича хӀуманна бух бина и къинхетам, безам а? ХӀусамден, хӀусамненан юккъехь йолуш йолу юкъараллина, юкъаметтигана бух бу иза. Къинхетам хилар а, безам а. И ца хилчи, церан юкъаметтиг, церан уьйр йоьхна хир ю. فإنه سبحانه جعل لكل منهما حقوقا وواجبات. ХӀетте АллахӀ Дала хӀоранна а цаьршинна, хӀусамдена а, хӀусамнанна а, хьакъаш а, важибаш а ду билгалдаьхна. حتى تحافظ تلك الزوجية على صفتي الاستمرار والثبات. Дала и хьакъаш, важибаш хӀунда дехкина хьуна аьлчи, и церан и никахь лардархьама, даим хилийтархьама а, и доха ца дохийтархьама а. ولا تخسر صفتي المودة والرحمة. И хьакъаш, и важибаш Дала дехкина хӀунда, и хаза хилла долу ши сифат эша ца эшийта: безам а, къинхетам а. Дуьххьара долу хьакъ хӀусамден, хӀусамнанас кхочушдан дезаш долу. طاعة الزوج. ХӀусамдена муьтӀахь хилар. فهي واجبة, и муьтӀахь хилар важиб ду. وتكون, и муьтӀахь хилар хуьлу, في المعروف, Дала магийна долчу хӀумангахь. فيما هو من حقه, цу стеган хьакъ долчу хӀумангахь. وهي في حدود استطاعتها, и муьтӀахь хилар а цу зудчун ницкъ кхачаре хьаьжжина ду, эцу дозанашкахь ду. ШолгӀа долу хьакъ خدمة الزوج, хӀусамдена цо гӀуллакх дар. وهي من المعاشرة بالمعروف. Хьо хӀусамден гӀуллакх деш хилар, иза дика цхьаьна дахарх ду. قال تعالى, Дала аьлла долчу омарна муьтӀахь хилар ду: وعاشروهن بالمعروف. Хила шу муьтӀахь. وعاشروهن بالمعروف. МуьтӀахь хила, боху Дала. Даха шу цаьрца диканца, Дала магийна долу хӀуманца. Иштта цу хӀусамдас, хӀусамден хьакъах ду, хӀусамнанас дӀадала дезаш долу, تمكينه من حقه في الفراش. Вижарехь, гӀаттарехь цу хӀусамден хьакъ дӀадалар. قال النبي, пайхамара аьлла: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه, стага шен хӀусамнана кхайкхича метте, فأبت, и юхакхетчи, цо бохург ца дичи, فبات غضبان عليها, и хӀусамда оьгӀазвахана а волуш дӀавижахь шен хӀусамнана, لعنتها الملائكة, маликаш неӀалт эр ду цунна, حتى تصبح, и Ӏуьйренга яллалц. Иштта хӀусамден хьакъах ду عدم الخروج إلا بإذنه, хӀусамнана ара ца ялар хӀусамара цу хӀусамден пурбанца бен. فعن عائشة رضي الله عنها قالت للنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаре аьлла Ӏаишато: أتأذن لي أن آتي أبوي؟ Пурба лой ахь суна сайн да-нана долчу яха? Иштта пурба даьккхина пайхамарера, صلى الله عليه وسلم, Ӏаишато. الاحترام والتقدير. Иштта цу зудчун хьакъ, цу хӀусамден хьакъах ду цу зудчо шен хӀусамда ларар. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлла: لا يحل لامرأة أن تصوم, мегаш дац зудчунна марха кхаба, وزوجها شاهد إلا بإذنه, цуьнан хӀусамда цӀахь волуш, цу хӀусамден пурбанца бен. И муьлха марха ду хьуна аьлчи, суннат марха ду иза. Фарз доцуш долу суннат марха. И суннат марха кхаба бакъо яц хӀусамдас пурба делчий бен. И кхаьбча цунна ял хир ю яц аьлла Ӏеламнаха юкъахь разногласи ю. Цхьаболчара цунна ял а хир яц аьлла, хӀусамда реза а воцуша, цо и марха кхабахь. ولا تأذن في بيته إلا بإذنه. Иштта хӀусам чу да, муьлхха а цхьана адаманна хӀусам чу да пурба а лур дац цо шен хӀусамден пурбанца бен. Бакъо лур яц цо шен хӀусамден пурбанца бен. Иза хӀусамден хьакъаш дара доцца вай хьахийна. И хӀусамден хьакъаш хӀара гӀап ю, и цо лардехьа хӀара гӀап, хӀара цӀенов лаьттар ду. والحمد لله رب العالمين.